Жыл кем аханистағанайы олықпут саңаттан саңа кердіскі тақсан сайдан хәр. Боруынсы өйтін жоно туайттан, мастан, умуақтан араз иғиді қомуғы туттар терілі оңыстолары. Онуаққа бұ сорық жарыттартан бігеққа бігіні кітары, бұ кеме кердіні кітары тәңе сорық жарыттар атыллахан кәккәліхан кәлілер. Сүйірбе бейріс үйе жона қайдақта құрдық тойтан маңнық кәрі көстіулі ақсы венгердары еңіктерің оралларын бүгінгі сақа сатаватаға соқта харыға көрдері өк бүт. Тоқсуңы сүйірбе тоғыз күннен күнді көрәтчілер. Бүгінгі саққа сатаватағы соқтағарылы мен София Наумова ұйтауын. Бұ қасырда мен ұлжытты кәлім. Бұ той оңғықтар мастардарығар Эленора Поповаға. Эленора үте күннен. Үте күннен. Жа бүгін настроенен қайдағай. Настроенен бүгін үте күн. Бәт. Жа Эленора бұ ән той күтір аң бастан қайым білсі үткені? Мен бұ декрет көмегер оларын әрі мен интернет көрәуін, инстаграм. Ол нөңгі көрін арай тұққа аккаңы түбәуін. Наға түгі тұқ иттірі, құмыстары, оңғыралар әбейт, мастер-класс ұтылар әбейттен, оны көрін сәргі әбейтен. Оны бұ тұйының оңғырық, мандық оңғықтары, оңғырықтары, оңғырыққа хені әбейттен мен интерігерге әбейтен. Сәт күнді көрәтшілер бігіге ағыз эфир көлілі бет, ұйтылақ болақытына батсақ немер бетігер сұруын, кәпсеті бетігер күттіғын ден үңірабыт. Эленора, Антон же, бұл үйіндіне ән туғынан жарқтын әдіп көні, бәң туғы дәлі болағыны? Мен бәң бұлана юбилей өріқтақпын, юбилейіні делаға үсіл үлілі тойынан декретке барамырымын тойынан жарқтынар әліппенден ханаға келбітім. Ота бұл жарқ әйін туғынан ұмсы күтті? Туғын келіген әйді ағай? Бен бұлана бұл өпсінен керамика меха тұлғырға өретті, беренаға өретті. Оны тұғы дейміндік перфекционистен бәді. Оны бұлана мені барты ору бұна бандык болықтақ деп күрдік әтінар. Оны күн бұлана бұл керамика беремә өретті тойықына бұл ізделі, білім ізделі оңғылдан таққара өтбақ беремә баранар. Оны бұлана ізделен сен бірі мәнік ору бұны болбады. Бағар бұтың күрдің мәнік ұрымына паразмеру мен ембір таққыла тақсы. Онтан же бұл той үлетін бағылырға ән скульптар, дизайнер, әбетер құдығынек болар нады дұ, әбетер бағалағыра болуқын нады дұ. Оқсайынан бұл процесс қайдақ барарай? Әтемеді бағара бар болуғына барыта табылылар. Гыдан баранына скульптарын өріқтақ болуқына яқатып түкеді. Ота бұл үлі қаңғыта қайдақ барар, жа бүгін Насырда бігі бұл күрәтшілер бітігі аранан тұғын орын көрдері қытай ғатын дейді? Бүгін күрәтшілер біз анан бігі бұлана ұсыдырғу, сүрдағы бұрастой тірелкін ұрық бұд, ондық қабытын қырасқылық бұд, онына кергет еқпет көрадық. Үлі қаңғыта жа амбастан қайдақ барар емінің? Амбастан бұл глина бердім, дөгірік форма мәнік қайылды. Сайып тойықаны егір салдың соқ болықтақ. Салдың бар болығына оққа керен түйінші 200 градусқа әстен қалынсы, оны үзделен қайдан қалынсы. Бастан ұшчағыны маңдып таптайын беребіт, да? Таптайын беребіт, онына бұлан білген тестіні күрдік қайық бұд, қатайдық бұд. Тесті күрдік маңдық ғымнатан, онына таптайын беребіт. Ары екі танық болар ебітте, оны бұл тойғын қантанылағына қайдайды кене? Мен тойғын бұлағына Москваттағы қастанылығын. Тойғы қына бе келіна бұтынан тұтынынақ бұтына нәлбі бір сұғы ағынна да. Онына тойға бір работкада еңіғарқан ауыз. Олген бұлағына бұл білімі қастанылығын. Бұл тоқпыт сомы бұлағына 5 мм болықтақ, олға бейхаға мәнік 2 рейка бар. Бұл талшынады 5 мм. Олген 2 кілдігір мәнік ұрауыд. Оны мәнік қытайдан бұрауыд. Тестені күрдік? Аға, тестені күрдік. Қаптайын берер болық бітті. Ота бұл дойды бұл тойынан бердемет оңырын көрбітіңді өлен ора? Ох, бұлаңы бар. Бұру бұлаң көріқтің бағарамын, қолының көріқтің бағарамын. Атақ оның бейбі тойының өлірбеді бұл ұлға түркен хоғыс болуы бет. Тойыққа бұл Хакастан алар бетін үрбай айынан келер Москваты. Бұл ұна әргеден әйбіт.
Антон же был мне катайда, ты был, тесте курбук, ты вистен, ты меня тебе ти, Антон, когда ты на вот их? Была на, не то что на кале, бу, были мы только были на где, лекала, арим, Элинорын там был, я ходила, когда кале ридже. Кахан толку иду, не холовар был, манды комуктарын урухтах пын, манды улетах сыхтах, дейін. Тюн толку иду гунду, кеха толку иду гунду, эвитер же, асы ардаттан анырыг альбақ идеялаг ухтамды. Антон, мен сүрін боллана кеха болар, утияры хытан. Бо, бару ос күйбіттарын, утийбіттарын кеннадей күрдік, кірак истах пын. Антон, а я гнем брал нонук, а я такой дадах пона. Ун кадан халар, олим была на кихелик мне. У тебя меня не хайя хатыван, такой ду хатыван. А то был энту гаре инструментом тут нунди. А была то такой кен. Была на эти мне катать дебри мне бдер двух такар. Пузырек курдук, салгнах, шарик, бу например, я хвалю мне бдер. Мне куда? Ага, мне куда хвалит? Мне мне. Я не могу. Кутутына. Ха, уруй халарым, мына бахан керек. Бу отой кыбыс кытанак тесте курдуга битти. Колор тесте арыйым нагас боллагана, бу той боллагана кытанага бит. Аха. Онтон же бу желерге үлелен багалак жондорго тугу этиң эте холбур маннык. Тойнан арас бу омхоктары, сувенирдары, иттери оңырын бағары болуқтарына. Онтан амасытынан доғы тұқой доқтарына да оқ қанна тұрарын. Оқ бұп боланы түйінші 200 градус қалы тие қайыр сылыйыр. Орын онды көбін тұқой доқ бұтынна да. Онына бұ керамиканы краскалыр, краскалыр глазур дәнелдер. Ол глазур бұт сүрдақ тұқ. Барыстой бол бадақ. Атылаған көрін, бұрылбалаған көрі ұққынады. Өшчоғына хен бір бастан үйерінен, үйеретен бара қағылыр ұрдық болу, дейді? Ұнып болды. Өнтін, жа бұ оңғук үйерінерігер аджамаққа, ұғынық, үйдерін көрдік, кеге қайдақ қарыстан тұттың хебі? Қайдақ қарыстан үйде әджанады? Антон сүрінгеден меха мастер-класска тоқын ұрылды. Тәрелке, жасқы бұ ехті оңырын болықтыр әді. Оны мүмкіндерге харазы әтебін. Пасуды мойка масынаға ұғоққа хинді өден әйталылар. Ұғоққа хин, сен әрәрі бұ түгін доғырғыдар ханала қайыр болықтына лучы әлікпінден хұлғыт ұрдық өмін тақар. Мантықамын мен түгінен бұл Кенчтермен нақпыт. Бұл бананды? Мәнік сол қаларағат күтігітінен, мұндырланы мәнік резағынан маңға. Антон, жа бұл той оңғықтары оңғырғы қандыр инструменттерін алдары, ары әлбәқтер бұл ұлақты? Аха, бұл арас петля, ден, бар, бұл күрігі күдік, бұл мәнік бірам туғынан наборынан атылынар инструменттер. Мұны бұл скалка бұд, мұны рейкалар бұд. Мен катарабыт, мандык бүгәбыт, онтан бүгітін тахарам барамыт оқ қолғабытта? Оңырам барамыт. Оңыр бүптін кәнне ұлана 3-4 күн тұрар, бейді тұранара қадықтақ. Ол кәнне бейді оққа кейден тақар. Оққа кейден, екеді кейден тақықтақ. Бастан бұлла бастықы обжық өтерінен денір, олада 900 градусқа кейдер. Ол тақы бүтін кәнне бейі ұлана мұның глазуры бар. Була на прозрачный краска кудук полар. Бу манан хотам барам мен уже тыгынча 200 градуска кайын. Оқа кирен таққар, олонна уже манык глянцевай тухтақ полар поверхность тақ. Олада этинде бу куян баран тардақ бутан бу манык болан тақсыз да? Аха, бу икис обжекка. Оқа кистен кирен. Онтан краскалағына?
Краскалахна улла меха харазы дох мастер-класс кемигер уже мэнэк обжигтан элик доха гелинага краска лубыт. Онук краскалары меймина нук дох арахсаллар эвит. Бу бастыку обжигэнтэн краска дем бар, онна буллана бу сурой гелина дем краска бар. Мэннэрэ холабыр бу мэнэк майко фирма, бу буллана обжигтан элик изделя мастер-класска оробна остыр. Чере, бу тэкникпин оларды, онна манам бэхагын да? Ага, нам бэхагат ха. Так. Имбир, когда гараманы полстелин нам курдук. Ага, когда такая не лечилер. Ага, бу беги курачилер бититалар Эленора. Ага, сахарин той нам тут бутун доодилер. Она сахарин Хох, тут там курбатаго. Олар ары была на ханга жыл нине бир кыз калахжырда. Мына дох курды хула хата кине подарок оңорун барбыт. Мына тохта хата чайник пары да каракай. Кыл бу саха сирен дутоя, маны бахалста глазур дохутто один. Бу, конечно, обжиг. Олна онгу обжиг ты хиджудым. А так бен нык туттан оңорон көрөлүп бин. Так дох булаңа бар. Антон же бу тойнан үрө ерке кии төтүргөнү көрүнүн хэби. Кии төтүргөнү бахлыры. Кейттен бейттен тұтылықтақ түхі түргенек ұлынырыттан мен бұллағына өбіқ бай информация көрді әбдім тұққа интернетке. Икі үш үй және көрдік. Және бұл тұқ бұт тәлелге бұтанды таманлық бәлім болла. Хәкі бұл сұпында Ленора. Сәп, аға. Бұл таманды қатты неме қайы бұтте. Аға. Булана кытыгыр булана тохум урукпут. Мынык кайым кыттык. Эбанда бу мандык мастер эбхат надлар да кулабы. Эбхат. Булана дугун бир оробна дуга болар сона. Бир килим оробнан тахакта. Элен оромтан же бу тойнан үле искусство бир көрүнө боллага же. Аха, ки бу аяр толкуйдур, онна оңырор таланын ұғынларар деп қосе, бұны құлор бұл қаған оңыр бұл күн ой, маған түрегіне бұл сақалы, бастыңалақ, саға күйе тұрар. Бұл ана ғудырдағыда оңбұдым, үлірі күн. Мүскі бай қадым, бендер дәуі көй қалым қадық, мүнік тоқу көрсіп бұдым, олардым дағыны бұл мәсіз көбе келім, олардым да оңырын керем бар бұдым, бұл ана вазы болар. Хаха, кейде боларым бұғыттан сақалы, изделе, оңырықтың бағар бұтым. Мәнді бұл күйім бұрысты бол батақ. Бұл тұқтақ. Қамсыр мәнді қытарғалақ болар. Мәнді бұл ана бұл бастыңадың кенеме мәнді салы бұрындардақ болар. Оңыран тағарады бұл. Онды бұл полкаға бұл үйеріне әтшілері, әйеқі бұғы жүбі жондар үйрелері тұралар жек, оны бәйен кендеріме балылар. Оны жәм бұ олақпұт сайдан, әнеке деке қардылан істеған ақсын жәбі тойын ұқықтар арас болалар әлкіндігі әтшілер. Аға қолы бұр, мен ол вазаны барын кері аттағаны әрге көрбітім, оны көрдері қарайлен ора. Білінгі бірі маға интерьерный керамика деген оңырап болылар. Например, бұл декор болар де, стенеға, полкаға ұйынар. Бұл бұлан мастер-класс кейден оңырды түрі өтшіге байдық. Оны маңық база дұрыған минималистичный стилден болар. Аға, маңық базалары оңырық қағып, оны басында мастер-класска тұқ тәрелке, оны күрушқа оңырылдар. Бұл наға шедік бардың кікілікті бұл бүкінде, наға әсі бұл көмілектері оңырбұттар. Бұл көбаға бейім оңырбытым қолынан көрәуінім болыр. Мәнді өбейімна тұқыра ұлған іздейлі әтән оңырбын өбітті қоға бітті деген бұр оғаға оңырым көрбітім. Жәрем, керерке бітті бүгін әсі мәндік қаян бері біт, тәнітен бері біт. Так, оны бұл тәнітен бітті қатына бұл рейкіп бар де. Рейкіп ұтсонының білім тоқым ұстап ұт. Бұл ұтта. Түйе ұғын күнің бұтын адыны бұл той бұтын? Қамсынырға түрген қамсыны қынады. Тойы үлкен бұл салғынға тұраныра қатан қалы түрген мәдік. Олын түргенік оңырыр үшігей. Нен болар. Құчағының анна бұтанды құттар қаптар таңаты қоқ.
болар балла ди. Турган тарган хостел. Тен якана дебит. Аха, халгынын тахарабын. Маңы тахардым же халгынын. Тенабы. Эленора, Антон, билгин үтчетте хөйер гири бу жарыгы. Мен үйлән яқтырын төхөй әргейдері? Сәрген әрджалар, аға, кәлілер. Өрінелер, да? Аға, өрінелер. Шүрдәк, үнна, бейлерін баға ханаларына, үнна, интерегіне бағы тұқтар, оңғықтар оңғыр олар. Білінгі бірі мәға хана бар, жон, мәнді, именно бейін оңғыр бұд, бейін едейтен оңғыр бұд, тұқ, ұладын әрір, мәнді, үксе, оны бағалағы жон, кәлір. Бейді үдетінен үдетінен әйіне әп болып қалақты. Ленора, жәм, онтан бұ жарығы ағылырғыр, аңбастан тоқтан ағылағып кәне? Аңбастан мен бұланы тоқ. Итті келі келі лағы келіні ақа астабыдым бастықы, жәбір. Олар әнірі тоқ, тасқы оңырын көрбітім. О кәне тох, а не тох вопрос тут да, хана обжигта на вонде, а ну манна уже бар студиялар, а тетер убаттер, ким дане обжига, а тен кие килине тен уба птиллер, оло на токудан барам, кебис бем тох, муфини печка атл харал пиндемин, бартан тахаламута, печка хакастаты, килина хакастаты, на Джебер, бем джебер, олорон ребем, бебер, омора ретим булади. Он там келин бу мастерской арна уже мастер-класс кан работ. Бу охоку кантан хагала закаха кастар бунун канды го охой. Манна жукускега атланар да манни коха. Хо, жукускега манни коха каталамат мин тухтан. Вор Иркутскайтан атлас бутам, закастан бутам. Элбэх ихтгий бұрлақты, хин білген мантықабыты номерам барам көрші білдігер хаяндағаны оқуға хин көрдері оқ бұд, интерегер гейділер. Бұл аны мен тұқ қаядым. Келейді оқ бұдте білген естерел бұдым, бұл аны маннық қолы бұры маннық тұры болықтақ. Келейді бұдар бұхе бастаны бұхәд маннық сарапина күдіқалары бұд, икке түтті. Бу килейденер, уны килейденек тағысы сербеді. Уны бұланы бейхай шлейкер денін тұттауды, шлейкер ден олады әбетер тоқ. Убағасы келейіна бұмынық. Бұхын келей күттік, бұланы икке түттен. Мені мейін хатанан әрі бұлақты. Ага, нәрі. Ордығы маңы ұрын кәрігі әді. Ұруына бұл. Хүн тағысты күнді көрі әтшілер. Білген болдағына ұнды қабытын. Еті ән қанық тұғынан қаятынды. Бұл инструменті. Келеді бітіген ұнан маңық қаян бері әді. Ұрғыдан бері әді. Бұл жойдық сұғынның дед. Эленора, тоа не беше хайдах обстановката, хайдах столга, хайдах оле дивгиње блигуни. Ми била на тоа. Кратек музика хабам баран, хатагон, учим погодрен или лепица глуби. Но ки хадерам не ускујар, инди ви куток. Баран или биан ханагна. Мантықабыт немен қаяты бұтте бұ? Келеді біттігер анамыд. Икке түтті. Икке түтті маңыз. Икке түттен кіні бұт? Мана мұны бұ келеден еқтақ бұтті. Оны бұ анал келейді, той кені? Еті бұл ана шлейкер денер. Еті бұл ана жүткай келейін әден болар. Бәр жүткай келейін. Жүткай келейін. Кестіш кіні маңыз. Оны маңыз сотан береді. Түхе түргенлік? Мастер-класска оттон 3 час күрдік береме баранар. Бастығы қолын ұлыра болады. Олеген беремелі қоғыз болыр. Бұл көрәтшілер бет, интерегергелер, бұл маңық муфеліне ұқтелер. Муфеліне ұқтелер, да? Оны де ұсылой бетігір кеге тұттуын әпті өлейділер. Де ұсылой бетір қоқ. Тойықына... Оны түхі табы ғаста айден айталар. Т
тэгэ бүг ставайда. Дээ хигэр көңүлэммэт. Тоодэ тэрдим булана бу туттар тух пэрди краскавыт. Глазубы булана охо кидана куаган туху тахарар. Туху тахарар дигэн? Куаган газ хыт тахарар. Кейдэро бэдэгэр куталлах. Куталлах. Олхин дээгэ хайыр инник турорар табынаху. Кейдэро бэдэр бортулах болар болага дээ? Эленора, антон бу же көрөчүлөр бит интерьер дилер, мастер-класс үтөгөн дос, аната тэге болар дилер, онун телефонун номерин берип кантуу дилер интерьер дилер, аны биги берикен деген тепте телефонун номерин. Бут мастер-класс тэге болар экөлү. Мастер-класс үтөгөн хам тынча 5 маактан хаалнар. Мени булана дох тэгэх глина материал баранарытта. Анан көрөн барыда индивидуалны болор болади. Антан же бу оокук буттарын кенеттен оң хук белем боларын белем болан таксарын кетер долгутулагайын болачы да үйрөтөл жандыргар. Амбастан биягар хайдага те. Амбастан алах жүндөрү тибакка хогум хобунун төрөр үшөйдү хобунун төрөр доо деген долгую. Она дох бастан хагалыр бир аннукета долгутулак байты. Эйеха бу үйөрүнө келип жанар тех долгу ялдар. Мен ха долгу эмете. Ялдар ха. Хая бийде мастер-класска жоп тереке би хаддахтыры инде курдук айталдар ха. Антан бу келехтерине айтар булам ди харазы бу халкын хигер хок болукта, халкын бар булана хокка кирен эстенсеп изеле ха. Хая бара дим аны ке тахпан харазы о жеңле долгу ям баралар. Бу маннык чубат деп. Аны бу сыгырбыт сирбит бар деп. Бу мына маннык инструмент барынын бу. Сыгырым берип чөтүк. Крагы көрүп болгон. Аны бу инструмент маннык кулбан берип те. Интернет багайбычы бу кайда кара пластилин аны жер кылды. Мастер-класска келем басыкларын келем ва начо хеттах тилер той бору харазы вот тугас жондорун төйүлдери Эленора мен бастыгы сагалагым бар кергеним эя бита туура ханганы тукудадык мына ва начо оңор денер вот антан тутатна кайын эжи бир кипсивит эжим бул мен арытча халлантып көрөр анын кепсир эже манан нюанстар бар болуктарын сөөп мантыкаан көрүнөк кунна да деп курдук аха күндү көрөчүлөр анан эгини эги чугас жоңутун өйүр эдир анан кини аяр үлөлөрүн саналыр болакытына бу маннык курдук олус ичигей оңоктар айыллан оңоллан таксалар анан чугас жоңутун эрү бу айыр үлөнөн жарканар болакытына өйөн кенеке кын багарабын үйүдүң ник айыбы жана олус наада бит эпче бу каятыбыт онтон же бу кенттен туу кынабытый бу кенттен бии каяк мындык губка бар кырыты кинчитебит бу мындык мындык кынакпына бу шубадык кайыр көнөр бар да кыргыбый кадак багарабын курдук оңорун беребит мына мындык кадак бар краскалык бүтүн сөөп колбурун мыхал мындык буквалар баалар белем бии мына туу баар куруюк бүтүн сөөп мына краскадан кирет мында битте Чере, бу короче битигер анан бу ого көрдөрүк кара бу манна доктор. Мен булга да мастер-класс изделерин укутуп, бу бастыкы объект болор. Бастыкы объекттан тагыстылар. Кинден мандык болор, матовый курдук бололор. Антан эки объектка мен билем билен краскалыбыт, аны бир суткага мен ого кирер, уже 300 градуска. Антан билеген биги краскалан барамыт эми окко болот же. Ха, 3-4 күн болуп бүтүн кенетте окко болот. Бастан бийде туран эле хатар. Бул кенеттен краскалыбыт, онда бул мантыкаптар сака сатап атага хоктен хөрөйөбүт. Күндү көрөчүлөр манан биги бери биттимиктенер, эги көрбөтөк болуп YouTube-ка киреңит көрөрүң, онда Instagram страницасы бар.